بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха кхидӀа ثبوت دخول الشهر. И мархий бутт тӀебар муьлхачу хӀуманца билгалдолу вайна, муьлхачу хӀуманца бо вай и сацам. يثبت دخول شهر رمضان, мархий бутт тӀебар сацам бо вай برؤية هلاله, бутт схьакхетарца, бутт гарца. أو بإتمام شعبان 30 يوما, я ШаӀбан беттан 30 хьалдузийтарца. Вай хьадиси дарсехь дех билгалдаьккхира кхунах дерг, 29-гӀа ШаӀбан сарахь арадолу вай бутт гой хьажа. Бутт гахь, кхана марха хуьлу, бутт ца гахь, кхана марха ца хуьлу. Ткъа бутт ган тарлуш доцуш, стигалахь марханаш нисъеллехь, тӀаккха 30 ШаӀбан хьалдузуьйту вай. Вуьшта аьлча, ца хуьлу кхана марха тӀаккха. И бохура кхо кхузахь. Ткъа, وأما العمل بالحسابات في دخول الشهر, ткъа бутт болабелла, ца белла хьожуш, и вуьшта хьесапаш деш, и белхаш леладар цуьнан, فبدعة, и бидӀат ду хьуна, и хӀума леладар. Марханаш ю, вай вуьшта хьесап дина хьовсур ду, я кегор ду, я вуьшта хьесап дина, я рузманца долу хьесап хуьлийла иза, я кхин муьлхха кепара, цу тайпа муьлхха и белхаш леладар, уьш бидӀат ду хьуна. Бусалба дино вайна деанарг, пайхамар вайна хьехнарг, бутт гиний, марха лаца, ца гиний, марха ма лаца, марханаш юй, марха ма лаца, тӀаккха 30 хьалдузийта. И ду, и лелийча хьан девллера вай. ТӀаккха, على من يجب الصوم, и марха кхабар хьанна тӀехь ду? Хьанна ваджиб хуьлуш ду марха кхабар? يجب الصيام على كل مسلم, хӀора бусулбан, يجب الصيام, марха кхабар тӀехь ваджиб ду хьуна хьанна, على كل مسلم, хӀора бусулбан, بالغ, 15-ра ваьлла а волуш, 15-ра валар бохучух лууш дерг, нийса 15 шо кхачар бохург дац, 15-ра валаре шен билгалонаш ю, кӀентан шен билгалонаш ю, йоӀан шен билгалонаш ю. Цу билгалонашах ю тӀаьххьара йолу билгало 15 шо кхачар. Нагахь цу хьалхара йолу билгалонашах цхьа а билгало гучу ца яьллехь, кӀантана а я йоӀана а, 15 шо кхаччалц, тӀаккха 15-ра ваьлла ца хуьлу-кх иза. Амма 15 шо кхаьчна вацахь а, кӀант хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, оцу билгалонашах цхьа билгало гучуяьллехь а, и 15-ра ваьлла лоруш ву. Цуьнан 19 шо бен дацахь, 13 шо бен дацахь, 12 шо бен дацахь, мелхо 9 шо кхаьчча, йоӀ 15-ра яьлла лоруш хуьлуш а нисло. Цундела цхьа нахана юкъахь дукхахьолехь моьттуш кхеташ дерг 15-ра валар аьлча, нийса и 15 шо кхачар олий дуста иза, цу хӀуманца кхета иза, иза оцу билгалонашех цхьаъ бен яцара, вуьшта аьлча тӀаьххьара йолу билгало яра-кх иза. Вуьш кхочуш ца хуьлуш, церах цхьа гуча а ца йолуш, 15 шаре и кхаьчнехь а, тӀаккха цунах и 15-ра ваьлларг лоруш. Иштта 15-ра ваьлла а хила веза иза, тӀаккха кхин цхьа коьртаниг ду, 15-ра ваьлла хила веза боху, 15-ра валлаза волчуьнга марха ма кхабийта бохург дацара иза. Ма кхабийта аьлча-м догӀу гена а хуьлу иза, и цуьнга мелхо а кхабийта дезаш дарий аьлча, кхабийта дезаш дара. Жимчохь дуьйна. Жимчохь дуьйна марза ца вахь а, мархе я кхидолчу Ӏибадате, ламаз далахь, кхин муьлхха Ӏибадатанга марзлур вац. И марза ца велча, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, хӀинца хьоьга уьш цуьнга дайта а лур дац. Цуьнгара ца деш юкъара цхьаъ диснехь, цуьнан къа хуьлуш ца хилар ду, цуьнан 15-ра валлалца и фарз дина дац бохург. Амма ца дойтуш и паргӀат вита бохург дац иза. Хьиджаб а, масала, йоӀан тӀедилла дезаш долу, 15-ра яьлча а бен, цуьнан юьхь ши куьг доцуш кхин меттиг цуьнан гича, цунах цуьнан къа а хуьлуш, и дӀакъовлаелла а ца лоруш, и Ӏеса ерг йолуш, иза ялсаманех хьожа кхетар йоцуш, гена яьккхинарг йолуш, пайхамаран хьадисехь ма-дийццара, и дерриге хьолаша цуьнан хуьлуш дац, 15-ра яллаза елахь. Амма 15-ра яллаза ю бохуш, хьиджаб доцуш и лелийта бохург ду иза? Дац дера. Дукха жимачохь дуьйна, 7-ра ялале дуьйна а цхьаьна, марздина, цунна чудилла дезаш ду и хьиджаб дезар, и дӀакъовлаялар дезар. Ац, и шен лелошехь, и дезашехь, цуьнгара и хьиджаб доцуш и араяьлча, къа ца хилла-кх цуьнан. И бохург ду иза. Ткъа хӀинццалц жимачохь дуьйна хьиджаб ца лелош хьала а кхиъна, хӀинца ахь хьиджаб тӀетилла алахь, цо хӀун эр ду хаьий хьуна? Шен эхь хета эр ду-кх. Мел доккха хӀума ду дуй, ойла йича. И хазаза суна схьахетарехь, цхьа а хир вац хьиджаб тӀетилла аьлча, и тӀетилла эхь хета шена олуш хазаза цхьа а хир вац суна схьахетарехь. И оццул дукха хезаш долун дела нахана и тамашийна а ца хета, я эхь а ца хета. Адам мел доккха эхь ду иза. ХӀун ду бохуш дерг ахь ойла ехьа цуьнан? Хьиджаб тӀетилла эхь ду боху-кх цо. Эхь хета-кх цу йоӀана хьиджаб тӀетилла. Ойла ехьа, вуьшта аьлча, хьиджаб ца бохуш, вуьшта алахь, тӀе хӀума йоха эхь хета цуьнан, тӀера хӀума дӀаяьккхина, шен меженаш Ӏоьхуш лела, и эхь ца хета-кх цуьнан. Мел инзаре хӀума ду иза. Адамо ойла а ца йо цу хӀуманна. ХӀора мича хьоле кхаьчна хӀара шен доьзалхо, я адамийн хьал бохуш долчун адамо ойла а ца еш, мел инзаре хӀума ду иза. Дикка ойла ехьа цу хӀуманна. Ахь тӀера бедар дӀа а яккхий, аравала аьлча, иштта аравала хӀума ца хета цуьнан, тӀе бедар йохий аравала аьлча, и эхь хета-кх цуьнан. Ва муха гӀур ю ишколе, ва муха гӀур ю нахана юкъа ураме, новкъа ара, муха ер ю тӀе хьиджаб а тоьхна, тӀе хьиджаб а йоьхна. И тӀехь йолуш уьш дӀаяхий гӀо, хьайн ах меженаш Ӏоьхуш гӀо, ах дегӀ гойтуш гӀо аьлча, тӀаккха и эхь хеташ хилча, и холчу хӀиттича, тӀаккха-м кхеталора вай. Амма и хьайн Ӏоьхуш йолу меженаш дӀа а къовлий, араяла аьлча, оццехь эхь хета цуьнан. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Бахьана жимачохь дуьйна марз ца дар ду-кх. Жимачохь дуьйна марз ца дина-кх цуьнан. 15 шо кхаьччахьана тилла дезаш дара иза-м, шен хан тӀе ма кхаьчча тӀетуьллуьйтур ду ма кхерахь, са ма гатдехьа. Дукха хьолахь зударий болх ма хуьлий иштта. ТӀетиллийта шен хьалхе дуьйна, дайта ламаз, кхабийта марха, ха-ха, хӀинца меца лалур дац, лийр ду мацалла. Лийр дац. Нах масийтта денош догӀуш, хӀинца деношкахь гуш ма ду вайна. Мохк бегийна Турцехь, Сирехь чу эгна гӀишлошна бухахь дакъош долу бер а цхьаьна, масийтта денош девлчий дийна бухалара хьаладогӀуш, цхьа а хӀума йиъна а доцуш. Дийно сарралц меца Ӏийнера аьлла лийр дац хьан бер а. Ӏайтахь, делхийтахь, делхахь цхьана хӀуманах Ӏеха а деш кхабийтахь, марз дехьа иза. Цу марханга, цу Ӏибадате. Юха доккха хилча хьайна бали дер дац хьуна. Жимачохь дас-нанас дукха хьолахь, и шайн доьзалхо Далла дуьхьал ваккха Ӏамо, тӀаккха воккха ма-хиллехь, и Далла а, кху денна-нанна а дуьхьал волу-кх. ТӀаккха орца доьхуш юха арадолу и да-нана. Ва оха мел оьшург латтош, оха тӀедоха, когадоха, юург-мерг ца хьегош кхиийна ма вара хӀара, хӀара иштта дуьхьал вели, галвели. Вай, и ахь цу кепара кхиавар дара иза иштта и галвалар а. Ахь иштта цу кепара кхиош хилча хаа дезаш ма дара хьуна, иштта галвала айхьа кхиош вуй. Ахь Далла дуьхьал воккхуш, ахь айхьа кхиийнера иза Далла дуьхьал воккхуш, ахь оьккхинера и Далла дуьхьал. ТӀаккха Далла дуьхьал ваьлла хьайна муьтӀахь хир ву моттара хьуна иза? Хир вац дера цкъа а, са а ма тийсахь. Далла дуьхьал ваьллехь, хьуна кхин иттуза вер ву и дуьхьал. Цундела и ду-кх хьал нахехь дерг. ДӀаладогӀа нехан доьзалшкахь. ХӀора а ала йиш яцахь, дукхах долу да-нана доьлхуш ду-кх шайн доьзалхошна. Къаьсттина уьш 15-ра бевлла хан чохь доьлхуш ду-кх да-нана шайн доьзалхошна. ХӀунда? Жимачохь дуьйна, воккха хилчахьана, ламаз къа ду цуьнан наб ян витахь, ма гӀаттаве хьал. Марха, мацалла цуьнга лалур яц, муха кхабахь, воккха хилчахьана кхобуьйтур ду, ас кхобуьйтур ду хьуна, са ма гатдехьа. Хьиджаб, ва легаш Ӏуьйла цуьнан йовха ю вайн, собар дехьа. Иштта кхидӀа. Хечий ког, ай, хӀокхуьнан хӀун хаьа хечий ког, шортик, бубаш хила ю кхуьнан. Хьан дуьйтахь? Бер ду. Иштта. Кхио, Далла дуьхьал воккхуш, Ӏама а веш. Далла дуьхьал ваккха марза а веш. ТӀаккха важа, ша воккха ма-хиллехь, и цу Далла а, хьуна а дуьхьал волу-кх иза тӀаккха. ТӀаккха ахь орца ма деха, ахь кхиийнарг ву хьан доьзалхо. Ахь кхиа ма ворра, кхидӀа дӀавахана-кх иза, ахь кхиийначу новкъа тӀехь, ахь ша ваьккхинчу новкъа тӀехь дӀавоьдуш ву и, цо хӀумма хийцина дац хӀинца. Цо хӀумма цхьаллиг цхьа хӀума шен дахарехь цо хийцина дац, ахь кхиа ма ворра, ахь ша ваьккхина болу некъ буй, и некъ ларбеш дӀавоьдуш ву иза. Делахь ахь бах цуьнга хӀинца 15-ра ваьллачу хенахь и некъ хийца. ТӀаккха и цуьнан цеце хӀума ду, и цуьнга дан ца ло. Ва 15-ра валлалц хӀокхула ша хьабеана болу некъ хӀинца ша муха хуьйцур бу? Цуьнан хьал ца хаьа и дешнаш царний, амма цуьнан кхетам и бу, ас тӀехь ду цуьнан и дерриге а. Цу маттехула схьаолуш дацахь иза, шена марзделларг хӀара ду, шена Ӏеммарг, шен цӀийх дӀадоьлларг, шена хууш дерг, шена девзаш дерг хӀара ду, хӀара хийца ца ло шега, хала ду шена хӀара хийца, уьш схьа ала ца хаьа цуьнан. Кхетам бац цуьнан уьш схьа ала. Амма цуьнгахь долуш долу хьал и ду. Ахь коьрта хӀума етта, ахь чу волла, хӀинца ахь ахча дӀахаде, юург-мерг дӀахаде, хьайн хирриг де, мохь хьекха, дов де, нахе орца де, мохь бетта, динах, маьждиге гӀо, ша дерриге бах, эрна ду хӀинца дерриге. Ахь 15 шарахь цо хьабеана болу некъ ма бу ахь тахана цхьана дийнахь цуьнга хийца боху, цуьнга и дан ма ца ло. ДогӀу гиний хьуна сигаьрка узучо олуш дерг? И нийса ду бохург дац вай, делахь олу-кх. ХӀара жимчохь дуьйна ийзина йолу иштта йиц ца ло иза. Йитам лора йитчарний, охьакхоьссичарний. Делахь хӀокхахь дерг а гуттар а кхин иттуза сов хала хӀума ма ду, сигаьрка-м охьакхоьссичхьана яьллера. ХӀокхахь дерг хьан цӀийх дӀадоьлла хьуна марзделла долу хӀума ду. Ахь дина некъ бу хӀокхахь лаьцнарг, сигаьрка-м цхьа хӀума бен дацара. Наха сигаьркан тӀехь олуш долу хӀума, хӀокхахь хьан дина шен некъ, шен дахар дӀадаьхьна волчу стаге, хӀинца и ахь 15 шарахь хьан деана долу дахар, тахана цхьана минотехь ас дерриген тӀе сиз хьакхи, тахана хийцал бах ахь иза. И цуьнга дан ца ло. Хьо ирх олвелча а ца дало цуьнга иза. Ахь хӀун а бахахь, эрна ду иза. И хьуна мотт а ца деза, далур ду цуьнга. Цундела марха кхабар аьлча, лийр вац хьо марха кхаьбнера, цхьана дийнахь марха кхаьбнера аьлла хьан доьзалхо. ВорхӀ-хӀара ваьлла, ворхӀ-хӀара валлаза и валахь, лийр вац хьуна иза. Марза вехьа цуьллий, и карор ду хьуна. И марза ца вар балий дер ду хьуна, и марза вахь и карор ду хьуна. Иштта хьиджаб е марза ве, чам ма баккха. Маьждиге марза ве, чам ма баккха. Ламаз марза ве, чам ма баккха. Иштта кхидӀа мел долу динах долчу хӀуманна, и жимчохь дуьйна ву ахь марзо веш, Ӏамо веш. Асхьабаш ма дуьйцу вайна шайн доьзалхошка, берашка шаьш марханаш муха кхабийтар. Цаьрга марха кхабийтар шаьш, уьш мацбелла, белха буьйлабелча, цхьаьна цунах ловш, цаьрца цхьаьна охьа а хуу и ловш, уьш Ӏехо гӀортар шаьш. МаьркӀажа хан хиллалц, царна яа хӀума йицъян, уьш цаьрга марха доха ца дайта, и марха цаьрга дӀакхабийтархьама, и лелора шаьш. И дара доьзалхо нийса кхиор. Воккха хилчахьана, 15-ра кхаьччахьана, ас дош ло хьуна, ма кхерахьа, ас кхобуьйтур ду хьуна 15-ра кхаьччул тӀаьхьа, ма кхабал, ас корта хьан боккхур бу. Корта цо хӀинца хьан боккхур бу хьан? Ахь цуьнниг боккхур бац. И ду доьзалшкахь хуьлуш дерг. ТӀаккха иштта кхин цу тӀе кхечу кепара дерг. Хьиджаб тӀедуху, 15-ра ма яьллехь, дохуьйтур ду, олий, йоӀе. ЙоӀ-м гӀийла ма яй, човхийна, цуьнан ара иккхи дӀаяха меттиг бац, човхийна, кхерийна, мохь тоьхна, гӀаж тоьхна, дӀа тӀедухал алий. 15-ра кхаччалц цуьнан гайтина дац, бӀаьрг гина дац, 15-ра ма яьллехь, хӀинца тӀедуха бах. Важа-м хӀинца эхь хетта цӀе елла ма ю. Ойла йой ахь. ДегӀан меженаш Ӏеха эхь ца хетара цуьнан, хӀинца и дегӀан меженаш дӀакъовла эхь хетта цӀе елла ю иза. Ва ша муха гӀур ю ишколе хӀара а доьгӀна? Муха гӀур ю балха? Муха ер ю нахана юкъа туькана ара? Лулахошна муха гойтур ю? Вай, хьоьга тӀера бедарш дӀаяхий гайта бах хьоьга? Я тӀейоха бах хьоьга? ХӀун ду дерг? ХӀумма а дац, ахь Ӏамийнарг ду-кх. Ахь цуьнан иштта Ӏамийна, хӀинца цуьнан и доцург кхечу кепара дерг дан и эхь хета. Ахь хьиджабаца Ӏамийнехьара, жимчохь дуьйна хьиджаб бен марзйинехьара, цуьнан хӀинца шен ийман дацахьа и хьиджаб дӀадаккха эхь хетар дара. И Дала тӀедиллина дуй даций шен бала бацахьа, хьиджаб цо дӀадоккхур дацара хӀинца. Ахь жимчохь дуьйна цуьнан и марздинехь. Цуьнан хӀинца эхь хеташ дерг шен дегӀан меженаш гайта хетар дара цуьнан эхь. Гиний хьуна, боьрша стагана Боьрша стагана нисло-кх. Доций пхьуьйш долу коч нахана юкъахь лелош воцуш верг а, и доций пхьуьйш доьхна аравала цуьнан эхь хета-кх. Ма дийцахь доций пхьуьйш. Коьртахь хӀума лелош волчу боьрша стагана, коьртара ша хӀума дӀаяьккхина, пес дӀаяьккхина ша гайта эхь хета-кх. И ду иза. И ша марзвалар. И ахь марзвиннарг хуьлу и хьан доьзалхо. Цундела хӀун хуьлу? 15 ма яьллехь, ай дохуьйтур ду бохуш долу дохар, и гӀийла хӀума хиларна. КӀант валахьара, дуьхьал летта цо цхьаъ дийна хир дара. ХӀара йоӀ гӀийла хиларна, чов йой, кхера йой, шен ягӀа меттиг ца хиларна, цо дӀа тӀедуху-кх иза, оьшуш-м ца духу цо иза. Оьшуш-м ца духу цо, мелхо тӀедуха эхь хеташ, цунах цхьа а чам боцуш, и дош ца хеташ. ТӀедуху-кх цо иза, хьо кочара ца валарна. Шен дуьххьара аьтту ма баьллехь, охьа а кхуссур долуш иза, тӀедуху-кх цо иза. ТӀаккха тӀедоьхуш муха леладо хаьий хьуна? Догахь гуш ког хуьлу, хӀокхахь гуш мас хуьлу, вукхахь гуш лаг хуьлу, хӀокхахь пхьарс гучуболу, вукхахь кхега гучуйолу. ХӀунда ду дерриге? Цуьнан оьшуш хӀума дац иза. Хьо кочара ца ваьлла тӀедоьхна ду иза, цуьнан оьшуш яц цхьа хьиджаб, хьан довлакх, хьан дохар, цуьнан яц цу хӀуманаш царна самукъа. Ахь цу хӀуманца Ӏамийна ма дац иза. 15 шарахь цу хӀуманца кхиийна ма яц иза. ХӀинца ахь лахьа ца лахьа аьлла, хьалаьцна кукалкан санна, тӀе бехчалгаш хьаьрчина, ахь дӀахецарна, шен дан хӀума ца хиларна, лелаш ю иза. Шен дуьххьара аьтту балахь охьакхуссур долуш ду цо иза иштта. ХӀинца охьатаьӀча цундела цхьа меже гучуйолуш, дӀатаьӀча кхиниг гучуйолуш, пхьегӀа юьллуш хенахь цхьаъ гучуйоккхуш, ког буьллуш хенахь кхин гучуйоккхуш, дӀалела-кх иза. ХӀаъ, хьиджаб лелош ю де хьиджаб. Мичахь ду и хьиджаб? Цунах хьиджаб ца олу. Ткъа жимчохь дуьйна ахь шен цӀих дӀадуьйлина, марздина, чудиллинарг а, цо лардийр ду хьуна тӀаккха и леррина. Цуьнан мас гарна а, цуьнан пхьарс гарна а, цуьнан хьаьркал боьрша наха лело дезаш долу доцу дохар лелош когаш гарна а кхерам бац хьуна. Цуьнан ер дац хьуна цхьа а. Цо шен пхьегӀа юьллуш яра аьлла, пхьуьйш хьалакарчийна шен пхьаьрш ца гайта, цо шен пхьуьйш тӀаддойтур ду хьуна. Хаттал ца такхийта аьлла, коч хьала а айбина, шен когаш гуш ца даха, цо шен коч хаттал текхор ю хьуна. И нийса дерг а дара иштта дерг. Ткъа цу тайпа дерг хуьлуш дац ахь, къан ма яллехь, шен лааме ма яллехь, шен кхетаме йирзинчу хенахь хьо коча а иккхина ахь. ТӀехьарчийнарш, уьш цуьнга ца кхочуш цундела. Иштта ахь тӀехьарчийнарш, уьш хуьлу массанхьа охкаллой, цхьацца меженаш гуча йолуш лелаш дерш. Амма ахь жимчохь дуьйна марздинарг а, иза цо кхидӀа шен дахарехь хьур ду дӀа, хӀинца ахь даккха баьхча хьуна дӀа а доккхур доцуш. ХӀинца ахь даккха баьхча а доккхур дац цо и дӀа. ХӀинца цуьнан и дӀадаккха эхь хетар ду. Ахь 15 шо кхаччалц тӀе ца дохийтинарг а, цуьнан хӀинца тӀедоха эхь хета. Ткъа 15 шо кхаччалц, 15 шо кхачале дуьйна ахь тӀедоха марзйинарг а, ахь тӀедоха марзйинарг а, 15 шо кхачале дуьйна ахь марзйинчунна, цуьнан тӀедоха эхь хета. Цуьнан тӀе ца доха эхь хета. ТӀехь доцуш ша гайта эхь хета, и хьалхе дуьйна марзъеллачун. И марз ца еллачун тӀедоха эхь ма хеттара. Цундела кхузахь дуьйцуш долу 15 шо кхачар бохучух лууш дерг а, 15 шо кхаччалц марха ма кхабийта бохург дац. И вай дийцинарг и дерриге а мархангахь ду хьуна, ламазехь ду хьуна, хьиджабехь ду хьуна, иштта кхидӀа муьлхха Ӏамалехь ду хьуна иза. И марзо везаш хилар 15 шо кхачале дуьйна. 15 шо кхачаре хьежо везаш ца хилар и доьзалхо. Ткъа и бехкамаш буьйцучу хенахь, и фарз хилар тӀедожар дуьйцучу хенахь, и 15 шо кхачар аьлла хьахийча, цигахь дуьйцуш дерг, лууш дерг хӀун ду, и цаьрга ма леладайта бохург дац иза. Лела ахь, хьалхе дуьйна дайта дезаш ду иза. Цара ца лелош, ца деш, юкъара даьллехь, цара и доькъуш дан а дезар доцуш, царна цунах къа ца хилла хьуна бохург ду иза. Цуьнан и довзархьама, и доькъуш дан церан ца дезий, цунах царна и юкъара дисарна царна цунах къа ца хиллий хьуна довзуьйтуш, и довза оьшуш ду хьуна иза 15 шо кхачар, кхидолу и бехкамаш. Амма ХӀара 15 шо кхаьчча вац, хӀара хӀинца жима ву, воккха хилчахьана, 15 шо кхаьччахьана дойтур ду, леладойтур ду бохуш, хьоьга паргӀатвалийта хӀиттийна дац и бехкамаш. Я хьо паргӀатвала веза боху маьӀнаца хьехийна дац и баьӀнаш. Уьш цхьаммо а ца баха. Цхьана а Ӏелам стага, цхьана а жайни чохь ца баха цу тайпа дерг. Уьш нах шаьш хьаоьцуш болу кхетамаш бу. Ӏилмангара схьаэцна кхетамаш бац уьш, цу жайни чохь долчуьнга ладоьгӀуш шаьш кхетта болу кхетам тӀера схьаэцна ду уьш наха. Цу кхетамца чӀогӀа гала а бевлла нах. 15 шо кхаьччахьана бен къа дӀаяздеш дац, тӀаккха хирриг де 15 шо кхаччалц. 15 шо кхаьччахьана, 15 шо кхаччалц тӀедиллина дац фарз цхьа а, тӀаккха хьайн ламаз, марха, хьаж, удор, хьиджаб, иштта кхидӀа а, охьакхийса оьшуш дац уьш. ХӀинца тӀаккха хьо хьажа, 15 шо кхачийти. 15 шо кхачийти, 15 шо кхаччалц къа яздеш дац бохуш айхьа лелийна долу вон хӀумаш хьо Ӏаддита а хьажа, 15 шо кхаьччахьана дийр ду бохуш айхьа ца дина долу дика хӀумаш хьо да а хьажа. Ма-дарра аьлча, хьо дайта хьажа хьайн доьзалхочуьнга. Вуьш и вон деш Ӏаддитийта хьажа хьо цуьнга, и дика деш цуьнга дайта хьажа хьо. Хьан чекхдер дац иза. Я цхьанний даьлла а дац. Хьуна даьлла моьттуш хьо Ӏехам лур ву. Ӏеха мичахь лур ву хьо, и доьзалхо хӀинца бен 15-ра ваьлла ца хиларна, цуьнан ваха вар, шена валар, къайлавалар, вадар, и аьттонаш шен ца хиларна, ва веана юха хьуна чу веана, хьан когашка шен дӀавижа дезарна, и ахь бохург деш кеп хӀиттайо-кх цо хьуна хьалха хьо Ӏехош. Хьуна и кеп хӀиттайо-кх цо. ТӀаккха хьо пекъар цуьнах Ӏехалуш, ша деш ву, ас бохург чекхдаьлла хӀокхахь, со чӀогӀаниг ву бохуш Ӏа-кх хьо. Хьо пекъарна ца хаьа, букъ тухуш я чохь дӀадоьдург хӀун ду. Ара йолуш я и йоӀ, я кӀант, арахь цо лелош дерг хӀун ду, хьуна ца хаьа. ДӀавижа олий, дехьа чу вахана, неӀ тӀе ма къевлинехь, телефон чохь цо лелош дерг хьуна ца хаьа. Ламаз эцна ша олий, меженаш тӀе а йой, куьйгаш дӀасахьокхий, иза хьавогӀуш, иза а хьуна ца хаьа. Дина ша ламаз олий, лаьцна корта беттий, хьан сехьа чу ваьлчий, и хьуна ца хаьа. Хьо пекъар Ӏехалуш Ӏаш ву, деш ду ламаз, марха, ша дерриге кхочуш ду сан хӀокхахь бохуш. Хьо чӀогӀаниг ву моьттуш. Цундела и дерриге а хӀорш, хӀара хуьлуш долу, хӀара зенаш, хӀара дерриге а мича тӀера схьа ду? Дас-нанас и шен доьзалхо кхио ма веза кхиа ца варх. Вуьшта аьлча, хӀокху хӀуманах нийса ца кхетар, и 15-ра ваьлча, 15-ра ваьлчий бен тӀехь дац уьш бохуш долу кхетам буй, кхунах адам нийса ца кхетар, и да-нана нийса ца кхетар, нийса царна и ца довзар. И 15-ра ваьлча бен царна и фарзаш тӀеэгаш дац, я къинош дӀаяздеш дац бохург, 15 шо кхаччалц уьш паргӀат буьту цу дерригенах бохург ма дацара иза. А нах цунах иштта кхета. Иштта кхетан дела, шайн хирриг дан а буьту уьш, дан дезарг леладе бохуш, царна сагатдеш ца хуьлу цхьа а. ТӀаккха 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, и шаьш 15 шарахь хьадеана долу дахар дӀахьокху цара. Хьуна хьалха, вай хӀинца ма-аллара, шен вада меттиг ца хиларна и доьзалхо хьуна хьалха ша лелош ду бохуш, хьуна кеп-м хӀиттайо цо, амма хьайн букъ тӀехьа доьдуш дерг хьуна хаа ца хаьа. Хьо миска Ӏехаллуш Ӏа-кх, хьайн чохь къаьхьа де ду, хьайниг санна ийманехь доьзал бац бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏакъилин хьекъал чохь хилар. Хьекъале воцучун Ӏовдал олий вай, вуьшта хьекъал эшна волчунна фарз дацара. Цхьа а фарз тӀедиллина дацара цуьнан. Ламаз дерг, марха дерг, я уьш цуьнга леладайта гӀерта оьшуш а дацара. Хьекъална цомгуш волуш, Ӏовдал вай олуш волу адамайга цуьнга ламаз дайта гӀерто я марха кхабийта гӀерто оьшуш дацара. Ткъа хӀинца вай жимачун ма-дийццара эр дац цуьнан хьокъехь аьлча, эр дац. Кху шинна юкъахь башхалла ю. Башхалла хӀун ю аьлча, цу жимачуьнга хӀунда дойтуш дара вай? И марзвалийта. Ткъа хьекъал чохь воцчунна и марзвелчи ца велчи цуьнан дерг да дац. И мел чӀогӀа марзвелча, и хьекъал чу веанчул тӀаьхьа, цуьнан ша хӀинццалц динарг цхьа хӀума дагадогӀуш дац, и хӀинца марзвелчера дӀаваьлла. И марздалар цуьнан да дац коьрта чохь хӀинца. Масала, цунах иштта хьекъал чу вагӀахь боху вай. Ткъа хьекъал чохь а воцуша, цуьнан и Дала тӀедиллина а дац, и лело дезаш вац. Зе цо лелийча, цуьнан цунах ял хила меттиг а бац. Цуьнан шен хьал ду эхартахьа, шен кепара зуьйра а ву иза. ТӀаккха مقيم, шен махкахь волуш, новкъахо воцуш бохург ду-кх иза. Хьо мархин бутт тӀебеача, хьо новкъахо валахь, кхана марха лоцуш ду, хьо тахана араваьлла новкъахо хилла цхьанхьа вахана ву-кх хьо. ТӀаккха хьуна хьайна кхаба хала далахь, ца кхаба йиш яра-кх хьан иза. Юха и хьайн диснарг юха тӀекховр долуш. قادر, цул тӀаьхьа, ницкъ кхочуш волуш, цамгарца я къаналло, лазаро лаьцна, марха кхаба ца луш, ницкъ ца кхочуш кӀелвиснарг, цуьнан а тӀехь дацара. سالم من الموانع, и марха кхаба йиш йоцуш долу белхашах цӀена хилар. И хӀун белхаш ду? كالحيض والنفاس, зудчун цӀано йохар, доьзалхо вича юхуш йолу цӀано хуьлийла иза, я хӀора баттахь ерг хуьлийла иза, башха хила яцара. Иза мархан дуьхьало яра, цу зудчун мархан дуьхьало яра иза, и хьал долуша марха кхаба йиш яцара цуьнан. Важа вай дагардина долу бехкамаш бусулба ю, 15-ра аьлла хьекъал чохь ю, шен цӀахь ю, ницкъ кхочуш ю, амма хӀокху шина хьолехь ю-кх иза. ТӀаккха цуьнан марха кхаба йиш яцара. Марха кхабар тӀедоьжна-м дара цуьнан, хӀинца кхаба йиш яцара цуьнан. ХӀокху гӀуллакхах ша дӀа ма цӀанъеллехьа, и шен дисина марханаш юха тӀекхобур дара-кх цо. Цул тӀаьхьа يؤمر الصبي, бере омра дийр ду хьуна, بالصيام, марха кхаба аьлла, لسبع, 7 шо кхаьчча, إن أطاقه, цуьнан и кхаба ницкъ кхачахь. 7 шо кхаьчча, 7 шо кхаьччахьана дуьйна цуьнга кхаба доладар дӀадолор ду. Кхаба лой хьо цхьацца жим-жим. ТӀаккха иштта дара ламазах дерг 7 шо кхаьччахьана. Ткъа цул хьалха а мегар ду марздар бохуш дерг хилийта, амма цу ламазаца хуьлийла иза, Къуръан дешарца, Дела хьехаварца, азкар дешарца. ТӀаккха и мархаца дерг а цхьаьна. Мархаца дерг 7 шо кхачале, дийно сарралц меца Ӏуьйжуш цуьнга кхабийта бохург дац, иза оьшуш дац. ХӀунда аьлча ламаза а хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 7 шо кхаьчча бен тӀедожийна дацара. Цундела 7 шо кхачале цуьнга ламаз дайта гӀерто я марха кхабийта гӀерто иза оьшуш дац. Дино хӀоттийна болу барам и 7 шо бара цуьнан. Делахь и марздар бохуш дерг и шен берийн хьекъалехь цуьнан и марздар иза хила деза. Ламаз дайта аьлла хьажал, иштта деза бохуш, цуьнан и дан ма деззара ламаз, цуьнан гӀалатло ца йоьшуш, цуьнга и дайта гӀерто ца оьшу хьан 7 шо кхачале, амма ламаз дечу хенахь хьайна юххе хӀоттош, ламаз де олуш, масала, иштта и кеп лелайо-кх ахь ламазаца, ламаз хӀун ду цуьнан хаийта. 7 шо ма кхаьччинехь ламаз Ӏамо дезаш ву хьан ваьлча, и хӀун ю цуьнга ца бахийта. 7 шо ма кхаьччинехь, хӀинца марха кхаби вай шимма аьлча, и хӀун ю цуьнга ца бахийта. Марха ерг а марзо ахь, марха кхабаш дуй ахь, ду, тӀаккха шен дийнахь яа ма яйта, хӀоккхул кхаьбна тоьар ду хӀинца ахь кхаьбнарг, олуш, масала. КхидӀа дерг а, кхин деха дерг, сарралц дерг а и 7 шо кхаьччахьана кхобур ду ахь, я кхин воккха ма хиллехь, кхаба дезар ду ахь, хӀинца хӀоккхул тоьар ду, олуш. Иштта хьиджабаца делахь, иштта кхидӀа долчуьнца марздо ахь иза, 7 шо кхачале дуьйна. ТӀаккха, وذكر بعض أهل العلم, цхьаболчу Ӏелимнаха хьахийна-кх, أنه يضرب على تركه لعشر, 10 шо кхаьччу хенахь ма, 10 шо кхаьччахьана дуьйна ма, тоха а тухуша кхобуьйтур ду цуьнга марха аьлла. كالصلاة, ламаз санна. Хьадисехь хьахийнарг ламаз дар, 7 шо кхаьччахьана дуьйна ламаз де ала цу доьзалхочуьнга. Ткъа 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цо ца дича, цуьнан тоха а тухуш дайта цуьнга аьлла. Хьадисехь хьахийнарг и декъа цхьа ламаз дар. Цу тӀе а доьгӀна цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, марха а иштта, 7 шо кхаьччахьана дуьйна кхабийта долор ду цуьнга, 10 шо кхаьччахьана дуьйна, тӀаккха тоха а тухуша кхобуьйтур ду цуьнга. Дийнна бутт кхобуьйтур бу бохург дац иза, марханаш юкъ-юкъара кхобуш цуьнга марздалийтархьама иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, إذا أسلم الكافر, керст бусулба дине веа-кх, ийман дилли-кх цо. أو بلغ الصبي, Я бер 15-ра дели-кх. أو أفاق المجنون, я и Ӏовдал верг кхетам чу веа-кх. أثناء النهار, мархий баттахь ден юккъахь. ХӀун дийр ду цара тӀаккха? ХӀинца и вай дагардина долу оцу хьолашкахь болчара, оцу кхаа хьолехь шен хьал нисделлачо хӀун дийр ду? لزمهم الإمساك بقية اليوم. Делкъа хенахь хиллера кхеран и хьал, делкъа хенахь керстаго ийман дилли-кх, делкъа хенахь бер, делкъа хенахь дуьнен чу даьлла и хиллехь, делкъа хенахь 15-ра дели-кх иза хӀинца. Делкъа хенахь Ӏовдал верг метта веа-кх, кхетам чу веа-кх. ХӀинца хӀун дийр ду цара? КхидӀа маьркӀаж хан хиллал цу ма ца юуш, хи ца молуш, марха дохош долу цхьа хӀума а ца деш, и де чекхдоккхур ду-кх цара. ولا يلزمهم قضاء, и де юхакхаба а дезар дац церан. Кхана дуьйна шайн дина марха кхобуш дӀабахчахьана бевлла уьш, хӀара таханлера де тӀекхаба а дезар дац церан хӀара марха. ما فات من الشهر, хӀара марха я кхул хьалха дӀадаханаш а, масала, тахана 10-гӀа марха долуш, ийман диллинера-кх керстаго. МаьркӀаж хан хиллалц кхидӀа марха дохош долу хӀума ца лелош Ӏийр ву иза, и дӀадахана долу хӀара 10-гӀа марха а кхобур дац цо юха тӀе, я дӀадахана долу важа исс а кхобур дац. Кхана дуьйна 11-гӀаниг дуьйна кхобуш дӀавахчахьана ваьлла-кх иза. Иштта, важа вай хьахийна волу шиъ а, 15-ра ваьлларг а, Ӏовдал волуш метта веанарг а. ТӀаккха хӀара бусул керстачо ийман диллар. Иза кхеташ ду вайна, Ӏовдал верг а, кхетам чу вар а кхеташ ду вайна. Билгалдаккха а дезаш хӀара цхьаъ ду. Жиманиг, бер, 15-ра вели, мархий баттахь. Ткъа и 15-ра валар бохуш дерг а, цуьнан хьесап нагахь шераш царний дусчу деш и далахь а, цу тӀехь гӀалатло нисло, нагахь ахь и хьесап вай лелош йолу рузбан царний дахь. Вайн девзаш ма-хиллара, бусулбанех рузбанний, хӀара вай лелош йолчу рузбанний юкъахь башхалла ю-кх. ХӀара вай лелош йолу малхаца йолу рузба хӀокхо денош дууш ду шар чохь. ТӀаккха хӀун хуьлу, бусулбанех йолу рузбанца шо дӀадаьлча, малхаца йолчу рузбан хӀинца шо чекхдаьлла а дац. Масех де башхалла ю цигахь. ТӀаккха муха нисло иза? Масала, цхьа пхи де цу юкъахь башхалла вай хилийтича, кхана 15-гӀа март ду вайн, мархий бутт болалуш бу, хьо хьайн 15 шо ца кхаьчна бохуш, ламаз ца деш я марха кхаба дагахь а воцуш хӀинца Ӏаш ву, хӀинца 15 шо ца кхаьчна сан. Ткъа хьан 15 шо 20-гӀа мартехь кхочуш ду. Мархий бутт 15-гӀачохь дӀаболалуш бара, масала. 15-гӀачохь дӀаболало, 20-гӀачохь кхочуш ду сан 15 шо, тӀаккха кхобур ду ас марханаш бохуш. Хьо Ӏаш ву, хьан 20-гӀа мартехь дара вина де. Амма хьан 20 шо кхача ма кхаьчнера, бусулбанех рузбан царний дуьстича. ХӀокху малхаца йолу рузбанца дуьстича кхачаза дара хьан иза хӀинца и 20-гӀа тӀекхаччалц. Бусулбанех рузбанца дуьстича хьан 20 шо кхаьчна масех де хьалха дуьйна. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, хьо марханаш хьайна тӀехь дац хӀинца бохуш Ӏаш я хьо марханаш тӀеэгна хуьлу-кх. Цундела закатангахьа долуш долу гӀалатло ю хӀара. Закатан хьайн, закат дала хьайн хан ахь лоручу хенахь, хьесап дечу хенахьа, и вай лелош йолу рузбан царний дуьстина дан дезаш дац ахь и шеран хьесап. Шеран хьесапа бусулбанех рузбан царний дуьстина дан дезаш ду. Масала, тахана масол 15-гӀа, 16-гӀа ШаӀбан ду вайн, 20-гӀа ШаӀбан ду вайн. Тахана закат дӀаделлехь, хӀинца кхин цхьа шо даьлча юха закат дала дезаш вара-кх хьо. ТӀаккха ахь и хьайн диц ца дале дӀаяздеш долу терахь муха яздан дезаш ду? Тахана вайн, масала, 13-гӀа март ду, ахь 13-гӀа март аьлла дӀа а яздина, тӀедогӀуш шеран 13-гӀа мартехь ахь закат лохьа, ахь закат нийса ца делла. Ахь шо даьлча ца делла закат, шо кхин цхьа масех де даьлча делла ахь закат. Ткъа ахь дан дезарг хӀун дара? Рузманца, тахана масалгӀа ШаӀбан ду, 23-гӀа ду масала. 23-гӀа ШаӀбан дӀа а яздина, юха шара 23-гӀа ШаӀбан лардина, 23-гӀа ШаӀбанехь дӀадала дезаш дара. Иштта. Цу тайпа долу хӀуманашкахь хьесап а бусулбанех рузманца хила дезаш ду. Иштта ца хилахь, хьан иза хьесап нийса хир дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа: المجنون مرفوع عنه القلم. Ӏовдал верг, хьекъал чохь воцург, цунах къолам хьалаайбина бу хьуна. Къолам хӀун къолам бара? Вонаш яздеш болу къолам. Аьлча, цуьнан дерриге а къолам. Цуьнан цхьа а хӀума дӀаяздеш дацара. فإن كان يجن أحيانا. ХӀокхахь лууш дерг хӀун дара, къолам цунах хьалаайбина бу бохург? Цуьнан марханаш кхаба дезаш вац хьуна иза. Стаг хьекъал чохь воцуш Ӏовдал валахь, цомгуш, хьекъална цомгуш олу вай цунах, я Ӏовдал олу вай цунах. Иштта хьал шена долчунна и марханаш кхаба дезаш вац хьуна. Цуьнан дӀаяздеш дац хьуна, бохура. فإن كان يجن أحيانا, нагахь стаг, наггахь Ӏовдал волуш ву иза, хьекъал дӀадоьду цуьнан, ويفيق أحيانا, юха наггахь метта вогӀу иза, шен кхетам чу вогӀу иза. Иштта хьал долчо хӀун дийр ду? لزمه الصيام, цо марха кхобур ду хьуна, في حال إفاقته, ша шен хьекъал чохь волчу хенахь. دون حال جنونه, и кхетам чуьра и волуш йолу хан юй цуьнан, и Ӏовдал ваьлла йолу хан юй цуьнан, и хьекъал дӀадахана йолу хан юй цуьнан, цу деношкахь кхобур дац-кх цо. Масала, тахана кхана лама шен хьекъал чохь хьавогӀуш ву, шен марханаш кхобур ду-кх цо. Ткъа цул тӀаьхьа 4-гӀа, 5-гӀа, 6-гӀачу дийнахь хьекъал дӀадахана-кх цуьнан. Ша хӀун дуьйцу а хууш воцуш, гуш ву-кх хьуна иза. ХӀинца хӀокху деношкахь марханаш кхобур дац-кх цо. ومثله, и санна ву хьуна, في الحكم, шен хьукмангахьа, المصروع, эпилепси лазар дерг а. Цо иза дийр ду хьуна. ХӀинца вай хӀокхуьнга хьал ма-дийццара. ТӀаккха 14-гӀа хӀара жайна, 70-гӀа, 70 хаттар мархан хьокъехь аьлла. Яра кхуьнан цӀе, иштта дӀадолийра-кх вай. Делахь юьхьанца дуьйна хӀокху жайни тӀехь цхьаъ-шиъ бохуш дагардеш дерш, уьш вай дагар ца дий, кхидӀа дӀадахьа хьовсур ду вай. 14-гӀа гӀуллакх цо кху мархи баттах хьахош долу. ХӀара хӀора цо хьахош дерш хаттар кепехь хьахош дац цо, цхьацца довзуьйтуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ бохуш. ХӀара коьрта-коьрта дерш ду шуна довза дезаш аьлла, довзуьйтуш хьавогӀуш ву-кх иза. ТӀаккха хӀинца 14-гӀа кхо довзийта леринарг хӀун ду? من مات أثناء الشهر, мархи батта юккъехь велира-кх цхьаъ марханаш доьдуш долуш. Кхо-диъ марха кхаьбчу хенахь, кӀира дӀадаьллачу хенахь, 10 де дӀадаьллачу хенахь, бутт юккъе бахчу хенахь. فليس عليه, цунна тӀехь, ولا على أوليائه, я цуьнан бух бисинчарна тӀехь, شيء, цхьа а хӀума дац хьуна. فيما تبقى من الشهر, аца бух бисина болчу мархи баттах. 20 марха дӀаделлачу хенахь, 20 марха дӀадаьллачу хенахь велира-кх иза. ХӀинца дисина долу 10 марха, уьш цо ца кхаьбна аьлла, цу веллачун къа дац хьуна, я цо такха дезаш цхьа гӀуда дац хьуна, я цуьнах такха дезаш а, я цуьнан тӀехь бух висина волчу верасо цуьнан уьш тӀекхаба дезаш а, дан дезаш а хӀума дац хьуна. Верасо тӀекхобуш дерш муьлхуш ду? Цуьнан юкъара даьллехь, мархи бутт боьдуш бу, цхьаъ-шиъ марха юкъара даьлла цуьнан, вели иза мархи бутт юккъехь. ХӀинца цуьнан кхидӀа диснарш, мархи бутт чекхбалале дисина долу 10 марха, уьш дац велис тӀекхобуш, тӀекхобуш дерш а до цуьнан юкъара даьлла долу, дисина долу цхьаъ-шиъ марха. Иза велис тӀекхаьбча, иза ду дика дерг. ТӀаккха 15-гӀа: من جهل فرض الصوم في رمضان. Марханаш кхаба дезаш хилар ца хууш хилларг. Мархи баттахь, цу Рамадан баттахь, марханаш кхаба дезаш дуй ца хууш. И кхаба дезаш дарий ца хаьа-кх цхьанна, масала. أو جهل تحريم الطعام, я ца хаьа цуьнан, и марха долчу хенахь хӀума яа мегаш дацарий. Масане керла дине веана ву иза. أو الوطء, я марзо эцар хӀусамненца мегаш дацарий ца хаьа цуьнан. فجمهور العلماء, дукхах болчу Ӏелам наха ма, على عذره, цуьнан бехказло ю боху хьуна, إن كان يعذر مثله, шена бехказло яла хьакъ долчех и валахь. ДогӀу СаӀудехь кхиъна волу цхьаммо мархи баттахь юккъехь цхьаъ юуш ву, ахьа хӀун до нехан марханаш долчу хенахь, шега аьлча, шен ду марха боху цо. Муха хьан ду марха, хьо бепиг дууш ма ву хьо аьлча. Шена марха хилча бепиг даа ца мега, ца хаьа шена иза, ца хаьара шена иза боху цо. Я марха кхаба дезаш дуй ца хаьара шена мархи баттахь боху цо. СаӀудехь цхьаммо, масала, и цу тайпа дерг аьлча, цуьнан цхьа бехказло ца ло. ХӀунда аьлча СаӀудехь кхиъна волчунна ца хаьа йиш яц кху тайпа дерг, эр ду. Делахь до цхьа бовха махкашкахь, Африкехь кхиъначо и аьлча, цуьнгара къобалдийр ду. Цуьнан бехказло лур ю. ХӀунда аьлча цигахь ца хаьа йиш яра иза. Иштта бохург дара-кх цуьнан иза. أما من كان بين المسلمين, ткъа бусулба нахана юккъехь кхиънехь, ويمكنه السؤال, хатта а тарлуш, والتعلم, Ӏамо а тарлуш и хиллехь, فليس بمعذور, цуьнан яц хьуна бехказло. Суна марханаш кхаба дезаш дуй ца хаьара, я суна марха долчу хенахь хӀума яа мегаш дуй ца хаьара, бахарх гӀуллакх хир дац хьуна цунах, бохура. ТӀаккха цул тӀаьхьа صيام المسافر, новкъахочо марха кхабарх дерг дийца волу-кх. 6-гӀа. يشترط للفطر في السفر, новкъахо волуш марха ца кхаба, марха дохо бехкамаш ду хьуна. ХӀун ду иза? أن يكون سفرا مسافة. Некъан, أن يكون سفرا, и некъ хилар, مسافة, некъан бахаллаца, أو عرفا, я Ӏадатаца. وأن يجاوز البلد, хьо хьайн Ӏаш волчу юьртара я гӀалара араваьлла а хилар. И бохург ду, Ӏелимнехан къовсам бу, хьо новкъахо маца хуьлу аьлла. Цхьаболчу Ӏелимнаха и некъ бахаллаца дусуш ду иза аьлла. ТӀаккха и некъ бахаллаца дусуш ду аьллачарна юкъахь кхидӀа бех къовсамаш хилла, мел бу и некъ бахалла хила безаш. Бес-бесара хьежамаш бу Ӏелимнехан цу хьокъехь. Ткъа кхиболчара, хӀан-хӀа, некъ бахалла аскепара и километрашца буш бац иза, мелхо Ӏадатаца буш бу иза аьлла. И муха хуьлу? Ӏадатехь, вуьшта аьлча, нахана юкъахь лелаш долчу низамехь, хьо цхьа новкъахо лоруш метте воьдуш ву, я вац, дуьстина, хьо новкъахо волуш, воцуш, иштта хир ду иза, аьлла. Масала, хьо гӀалан цхьана гонахьа йолу юьртара гӀала воьдучу хенахь, аса гӀала а вахана хьан вогӀу со олий, я и ала а ца олуш воьду. Цхьа хьайн кечам боцуш, хьайн кога тударгаш туьйдина, масала, машен чохь хиъна Ӏаччера дӀахьохкий, масала. ХӀунда аьлча аца гена яц, аца вахана хьан вогӀу, иккхина ваьлла хьан вогӀу со олий. Ткъа доцу цхьанхьа мича хилар, дехьа махка, гӀалгӀай махка, суьйли махка ваха дезча, тӀаккха чохь олийла ахь, со аца воьдуш ву. Хьайн цхьа эца езарг хьаоьций, кехат, хьайн кехат, машен кехат, оьшург хӀун ю, чохь бензин ду, машен дац. Кечам бо-кх ахь хьайн. ХӀинца хӀара кечам ахь барца, хӀара Ӏадатехь, низамехь, нахана юкъахь лелаш долчу, девзаш долчу хӀуманца хӀокхунах новкъахо эр ду, аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. До гӀала воьдуш верг, и цхьа шен кечамна а доцуш воьдуш йолу меттиг яра, цундела и улле меттиг лору, и новкъахо ца лору ишттачехь. А стаг шен цхьа воьдуш йолчу меттиган кечам беш болу, арабоккхуш болу некъ буй, цуьнах и некъ лору, и беха некъ лору. Иштта новкъа ваьлларг новкъахо лорур ву, аьлла. И ду цо кхузахь дуьйцуш дерг. И некъ аца бахаллаца буьстуш йолу агӀо хуьлийла иза, я Ӏадатаца хуьлийла, башхалла яц, муьлххарг хилахь, аца шиннах цхьаъ хила езаш ю-кх хьан. Я иштта и хила деза хьан, я цуьнца шолгӀа, وأن يجاوز البلد, хьо Ӏаш волчу юьртара гӀалан араваьлла хила а веза хьо. Ахьа арабаьккхина болу некъ, ахьа километрашца бохуш долчунна тӀетевжина и душ ахьа далахь а, я, хӀан-хӀа, аса арабаьккхина некъ гена некъ бу, километраш яц кхузахь юста оьшуш ерг, Ӏадатехь, нахана юкъахь лелаш девзаш долчуьнца, хӀара некъ ларрал некъ бу аса арабаьккхинарг, тӀаккха со новкъахо ву, бохуш долчунна тӀетевжина далахь, хӀокху шинна хьолехь а ахьа дан дезарг хӀун ду? Хьо Ӏачу юьртара эвла йисте кхаччалц эр дуй цунах? Хьо Ӏачу юьртана гӀишлош чекхйовллалц, ерриге гӀишлошна хьо тӀехваллалца, хьо новкъахо хилар дӀадолалуш дац. Хьо хьайн чуьра ара а ваьлла, ураме ма-кхаччанехь я новкъа ма-ваьллехь, хьо новкъахо хила волавелла вац хӀинца. ХӀинца хьуна ламаз даста дан мегар долуш, марха дохо мегар долуш, и хьал хьан хӀинца доладелла дац. И хьал хьан дола маца ло? Хьо хьайн юьртан тахана хӀиттош долу дозанаш, до эвла йистера латтанаш, эрна латтанаш чу лоцуш хӀиттош долу дозанаш дац кхузахь лууш дерг. Хьайн юьртан гӀишлош чекхйовлуш йолу меттиг ю, юьрта чекхйена, йистена кхочуш хьо гӀишлош чекхйовлуш. Оцу йистена тӀехь хьаллера гӀишлонна тӀехвелли-кх хьо, хӀинца хьо новкъахо хила дӀаволавелли-кх. ХӀинца хьайн ламаз даста деш дерг тӀеузуш далахь, тӀеузуш дерг дар, мархана хало хиллехь, марха дохадар, и бакъонаш хьан хӀинца дӀайуьйлаелла. И ду цо кхузахь дуьйцург. ТӀаккха, وما اتصل به من بناء, и цу юьртах хӀоттаелла йолу гӀишлошна хьо тӀехвалар, и хӀинца вай аьлларг ду цо дуьйцург. وألا يكون سفره, ткъа цо арабаьккхина болу некъ а ца хилар, سفر معصية, Ӏеса некъ, عند الجمهور, дукхахболчу Ӏеламнахана гергахь. Дукхахболчу Ӏеламнаха хӀун боху? Ахь арабаьккхинарг Ӏеса некъ балахь, цхьана Ӏесачу хӀуманна хьо воьдуш валахьа, хьо ламаз даста дан, тӀеоза, я марха дохо, и белхаш хьуна мегар дац хьуна боху. Хьаналчу хӀуманна хьо араваьлла хилча бен мегаш дац хьуна и дали, елла йолу бакъонаш лело боху. Кхиболчу Ӏеламнаха-м башхалла яц, Ӏесачу хӀуманна новкъа ваьллехь, муха ваьллехь, и аттонаш елла ю новкъахочун, тӀаккха уьш лело мегар ду боху кхиболчу Ӏеламнаха. Хьайн Ӏесаллах шен къа хир ду хьуна, амма хӀара аттонаш хьан Ӏесаллаххий, хьанал долчуххий хӀоьттина елла яц АллахӀа, мелхо новкъахо хиларх хӀоьттина елла ю, боху кхиболчу Ӏеламнаха. Дукхах болчара, хӀан-хӀа, Ӏеса хӀуманна новкъа ваьлла валахь, цуьнан бакъонаш яц уьш боху. Ткъа мелла а волий дерг, Ӏеса хӀуманна и араваьлла валахь а, и новкъахо лоруш хилар ду, хӀунда аьлча и новкъахо хилар хӀоьттина дац, цо арабаьккхина болу некъ Ӏеса хӀуманна буй, баций бохуш дерш. И шен хӀуманаш ду, ша къа ду церах хуьлуш дерг. А хӀара новкъахочун елла аттонаш яра. Ткъа хӀара Ӏеса некъ эцна валахь, муха некъ эцна валахь, новкъахо ву-кх хӀара, тӀаккха цу юкъара ву-кх хӀара. وألا يكون قصد بسفره التحيل على الفطر. Марха ца кхабархьама водуш, цунах кӀелхьарволуш новкъа ваьлла и ца хилар. Масала, мархий бутт тӀебогӀучу хенахь, новкъахочун марха тӀехь ма дацара, тӀаккха хӀокху баттахь цхьа жимма дуьненна го баккхий ас аьлла, ара иккхи-кх стаг. Цхьанхьа воьдуш, цигара вукху хьанхьа воьдуш, цугара вукху кхечу махка воьдуш, хӀокхара вукху махка воьдуш, дӀалелаш ву-кх мархий бутт дӀабаллалц. ТӀаккха ша новкъахо ву, шен марха кхаба ма ца дезий, юха тӀекхобур ду ша, Ӏан тӀехь кхаба атта долчу хенахь, денош шийла долчу хенахь, доца долчу хенахь бохуш. Иштта и Ӏалашонца новкъа ваьлла-кх иза, тӀаккха цуьнан бакъо яц хьуна. Марха дохо я кхидолу бакъо яц хьуна цуьнан тӀаккха боху. ХӀара шен дагахь цхьа говза кӀелхьарвала гӀерташ ву, цунах Дела ца Ӏехало, цунах Дела Ӏехорах, Дела Ӏехо гӀертарх гӀуллакх ца хуьлу хьуна цунах боху. ТӀаккха 17-гӀа: يجوز الفطر للمسافر, новкъахочун марха дохо, марха ца кхаба мегар ду хьуна, باتفاق الأمة, кху умматан барт хилла хӀума ду хьуна иза. Кху умматехь массо а Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду хьуна иза, и мегаш хилар. سواء كان قادرا على الصيام, башхалла яц хьуна, марха кхаба цуьнан ницкъ кхочуш балахь, أو معجزا, я ницкъ кхочуш вацахь иза. Марха ца кхабало шега аьлла хьоле ваьлча бен, цуьнан марха дохо мегар дац бохург дац иза. Новкъахо вуй иза, цуьнга и кхабалуш далахь а, ца кхаба йиш яра-кх цуьнан. Амма деза дерг, воле дерг муьлхарг ду аьлча, тӀаккха и кхин хӀума ду. Деза дерг, воле дерг, цуьнга кхабалуш, цуьнан хало хуьлуш, ницкъ хуьлуш хӀума дацахь, новкъахо валахь цо шен марха кхабар. И дара цуьнан деза дерг, воле дерг. Ткъа цуьнан новкъарло хуьлуш елахь, тӀаккха марха кхабар карахӀат дара цуьнан, хало хуьлуш елахь. Амма цуьнан чӀогӀа ницкъ хуьлуш балахь, зе хуьлуш далахь, тӀаккха марха кхабар хьарам дара цуьнан. وسواء شق عليه الصوم أم لم يشق. Башхалла яц хьуна, цуьнан марха кхаба хала далахь я атта далахь, цуьнан марха ца кхаба бакъо ю хьуна. Новкъахо ву-кх вуьйцург. Новкъахо валахь, цуьнга и кхабалуш далахь, дацахь, цуьнан хало хуьлуш елахь, яцахь, бакъо ю хьуна цуьнан и ца кхаба, боху цо. Ткъа деза дерг вай билгал ма-даккхара дара. 18-гӀа. من عزم على السفر, новкъа вала сацам бинчо, في رمضان, мархи баттахь, فإنه لا ينوي الفطر, марха ца кхобу ша аьлла ният дийр дац цо, حتى يسافر, ша новкъа валлалц. Масала, кхана делкъа хенахь новкъа вала везаш ву хьо, тӀаккха новкъахочун марха тӀехь ма дац аьлла, марха ца лоцуш Ӏийр вац хьо. Тховса хьайн марха лоцур ду ахь, делкъа хенахь хьо новкъа а ваьлла, хьайн юьртах хьо гӀишлошах, тӀаьххьара гӀишлох дехьа ма ваьллехь, хӀинца харжамехь ву-кх хьо. Дохо йиш ю-кх хьан иза. Дохадо ахь, ца дохадо ахь, харжамехь ву-кх хьо. Хьайн деза дерг хаьржина, хьуна хало хуьлуш, ницкъ хуьлуш бацахь, дӀакхобу ахь иза, хьайн деза дерг ахь харжахь. Амма дац, деза дерг ца хоржу ас, сайн бакъо елларг до ас аьлла, ахь дохадахь, дохадо-кх ахь иза. Делахь, Ӏуьйранна дуьйна кхаба а ца кхобуш ца Ӏа. Хьо, масала, Ӏуьйра ламазан хан 6 даьлча ю, хьо 7 даьлча новкъа вала везаш ву. ТӀаккха а и цхьана сахьтана бен лоцуш дацахь, и марха лоцу-кх ахь. Со хӀинца цхьа сахьт ма-даьллехь новкъа вала везаш ма ву аьлла, марха ца дуьту ахь, мелхо хьайн марха лоцу ахь, тӀаккха хьо новкъа ваьллачул тӀаьхьа вай хӀинца ма-биццара харжамехь ву-кх хьо. Цул тӀаьхьа: ولا يفطر المسافر, я цу новкъахочо шен марха доха а дийр дац хьуна, إلا بعد خروجه, ша араваьллачул тӀаьхьа бен, ومفارقة بيوت قريته العامرة, шен йоьттина йолу, йина йолу нах Ӏаш болу, шен юьртах нах Ӏаш болу меттигаш юй, церах тӀехваьллачул тӀаьхьа а бен. ХӀинца вай дийцинарг дара-кх иза. Хьо новкъахо хила, хьайн юьрта нах Ӏаш болчу меттиган тӀехваьлла, тӀаьххьалле гӀишлон тӀехваьлла хилча бен, тӀехваьлча бен хьо новкъахо хилар дӀа ца долало, тӀаккха а бен, дохадахь а, и марха дохо йиш яцара хьан. Цул тӀаьхьа 29-гӀа. إذا غربت الشمس, малх дӀабуьзича, فأفطر على الأرض. إذا غربت الشمس, малх дӀабуьзий, فأفطر على الأرض, латта тӀехь марха даьсти-кх цо. Масала, хьо цхьанхьа ваха новкъа ваьлла ву, маьркӀаж хан хилий, ахь хьайн марха даьстий. ثم أقلعت به الطائرة. Цул тӀаьхьа кеманна а ваьлла, кема хьаладелира стигала. فرأى الشمس, хьуна малх хӀинца дӀабузаза гуш бу. ХӀун дийр ду? لم يلزمه الإمساك, хӀинца малх дӀабуззалц со хӀинца кхин хӀума яа йиш ма яц бохуш, Ӏийр вац-кх хьо. Ахь хьайн нийсса марха даьстинера, хьайн хан ма-хиллехь даьстина ма дарий ахь хьайн лаьттахь волчу хенахь. Ткъа хӀинца хьо стигала хьалаваьлча, хьан ахь бина болу некъаца кхечу меттехь, дӀабузаза болчу метте кхаьчна хьо и малх. ХӀинца хьо малх дӀабуззалц бохуш хӀума яа йиш йоцуш Ӏа везаш вац хьо хӀинца кхидӀа. Ахь кхаьбна долу марха нийса ду, хьан марха чекхдаьлла, хӀинца хьайн ма-тов яа а яа, хьайна луург а де. لأنه أتم صيام يومه كاملا, хӀунда аьлча кхоччуш де дуззина марха кхаба ма кхаьбна цо. Лаьттахь волуш, шен марха чекх а даьккхина хьалаваьлла ма варий хӀара. Цул тӀаьхьа ткъолгӀа. من وصل إلى بلد, цхьана махка кхаьчнарг, ونوى الإقامة, цигахь Ӏан ният ди цо. ونوى الإقامة فيها, цигахь Ӏан ният ди цо, أكثر من أربعة أيام, диъ дийнал сов. Диъ дийнал сов цигахь Ӏийр ву ша аьлла, ният долуш цхьана махка воьссий, وجب عليه الصيام, тӀаккха цунна марха кхабар ваджиб ду хьуна عند جمهور أهل العلم, дукхах болчу Ӏеламнахана гергахь. Диъ дийнал сов долуш, сов волуш, хьо Ӏийр ву аьлла ният царна цхьана махкахь хьан сацар нисделлехьа, кӀирнах Ӏа, масала, хьо цига ваханехьа, хьайн марханаш кхобур ду ахь, марханаш юкъара долуьйтур дац ахь, бохура. Цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь, диъ дийнахь, гӀуллакх дӀадирзина схьавогӀу аьлла, вахана хьо валахьа, тӀаккха и денош хьайна лаахь, юха тӀекхобур долуш юкъара довлийта йиш яра-кх хьан ца кхобуш. ТӀаккха 21-гӀа. من ابتدأ الصيام, марха леци цхьаммо, وهو مقيم, шен цӀахь. ثم سافر, цул тӀаьхьа цхьа делкъа хенахь вахана новкъа вели кхара, أثناء النهار, денна юккъехь, جاز له الفطر, шен марха дохо мегар ду хьуна цунна. 22-гӀа. ويجوز أن يفطر من عادته السفر. Мегар ду хьуна шен марха дохо, шен новкъа вийлар шен Ӏадат долчунна, إذا كان له بلد يأوي إليه, и соцуш цхьа мохк цуьнан балахь. Цхьаннахьа шен саца меттиг йоцуш, лелаш воцуш, цхьанхьа кхузахь хила, вукхахьа хила, цхьанхьа шен чу воьдуш, соцуш, хӀусам йолуш и валахьа, цунна мегар ду хьуна шен хӀинца новкъа вели ша аьлла, ша новкъа ваьлча, марха дохо. كصاحب البريد, масала, пошта лелош волу стаг. ХӀокху махка воьдуш, вукху махка воьдуш нехан пошта лелош дӀасалелаш ву. ХӀоккхахь вац и, догахь вац иза, даиман новкъахь ву-кх иза. ТӀаккха новкъахо ву-кх иза. Шен марха ца кхобуш, Ӏан бакъо ю-кх цуьнан. Ткъа шен новкъара соцуш цӀа вогӀуш меттиг цуьнан ялахьа, цхьа хан цуьнан ялахь цӀа вогӀуш, шен цӀахь я ша дӀавахана кхечу махкахь, цуьнан цхьа меттиг ялахьа, тӀаккха ша дӀа ма кхаьччинехь новкъахо волчуьра тӀаккха дӀавалар иза. ТӀаккха жимма сацадо вай дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.